Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahan. pakailah hidupku. Langkah siamun. Langkah siamun. Ya, masuk, masuk. Baik. Mari. Mari. Horas ma. Jadi, manortor ma bona ni hasuhuton, hita pomparan ni Ompu Saur Barita dohot Ompu Raja Singa. I ma na parjolo. Na paduahon, manortor ma boru tubu. Boru na matua, boru naposo dohot simatua ni boru. I ma na paduahon. Na patoluhon, manortor ma hita na saparadatan, di hamu pomparan ni Ompu Pangarandang dohot pomparan ni Isur Parsitappuron Sijuara dohot pomparan ni Barita Mopul dohot pomparan ni Si Raja Nenggal dohot pomparan ni Datu Mangambe dongan sapalompaan. Na paopathon, manortor ma annon seksi, kepala desa, molo adong arisan, pariban, ale-ale. Di hamu hulahula nami, nga boi angka na jabolon. Songon i pangulahonon nami di angka anakhonmon. Nunga be ate, nga setuju be. Nang pe tamulai ma songon acaranta na parjolo, pinasahat tu hamu pomparan ni Ompu Saur Barita, dokkon hamu hata na uli parjolo, baru pinta hamu gondangta. Na liat na lolo, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni ale-ale, tarlumobi ma saluhutna di raja ni hulahula nami. Parjolo hami marsantabi jala marsomba sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung. Asa hubuhai hami jo tortor nami di bagasan tingki on. Alai angka amang raja, inang soripada, atik boha adong penyambutan nami, pangkataion nami, pangalangkeon nami na hurang di manogot ni ari on. Marboa bahenon ma hamu, angka na uli ma tapareahi. Jadi songon i ma di hita pomparan ni Ompu Raja i Sanganga di hita na sasuhuton. Las roha, mariaria nang tondinta, alana naung tamba ripe di tongatonga ni pomparan Ompu Raja i Sanganga. Jadi songon i do sidohonon nami tu anggingku pengantin. Molo cara membangun rumah tangga i, nunga be hurasa ndang pola siajaran be hamu. Cuman adong sidohonon. Molo hata na marrumah tangga, i ma sada kata majemuk yang menjadi kata dasar. Artina na dua gabe sada. Jadi bangun hamu ma rumah tanggamuna tu angka tingki na naeng ro, molo sian hami angka amang tuam, amang udam dohot angka sian ompungmu, tamiang do na boi pasahaton nami. Jadi songon i ma di ho inang uda. Las do rohanta di bagasan tingki on, di pangolihon ni anggi nami di bagasan tingki on, anggiat ma dipasupasu Tuhan rumah tangga nasida, gabe sioloi poda, sioloi ajar nasida tu angka tingki na naeng ro, jala tetap diberkati Tuhan. Jadi songon i ma di hita pomparan ni Raja i Sanganga. Boha-bohanta na martortorta di bagasan tingki on, antar songon on ma hurasa partordingna. Dung sae hita annon mangaliat sahali manang na dua hali, laos disi ma hita annon marmeme tu angginta di bagasan tingki on. Marmeme na marmeme, marsomba ia na marsomba. Jadi i pe amang na malo nami, asa Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, asa hubuhai hami jo tortor nami. Baen damang ma di hami, jala husomba hami Amanta na martua Debata dohot amanta raja inanta soripada. Baen damang ma di hami gondang mula-mula, laos padomu ma dohot gondang somba i. pangidoannami dohot di amanta raja sida pasupasu. Antong mangaliat ma hami, anggiat ma liat parhorasan, liat panggabean di pomparan ni Raja i Sanganga tu angka tingki na naeng ro. Baen damang ma di hami. Tu hamu ma jolo hata on. Hami ma apalagi au amangboru, tangkas hurang tanda ho. Molo sian au pe mangkatai, amang poso hudok do inang naposo, nunga dohot mangkalai dison do angka iboto mandok angka hata na uli on ate. Jadi songon i do. Di ma nunga tangkas huboto hami nunga manjalo pasupasu parbagasan ma hamu sampe sitorong Tuhanta i marhite naposona. Tong do dohot hami anakkonmu, gelleng ni hamu Silaban na mardohot marlas ni roha. Baen on na marpangidoan do hami tu Amanta Debata. Asa tung siap pangidoan nami, sai keluarga na berbahagia ma hamu tu joloan on, sioloi angka ajaran ni natuatua, sipalas roha ni angka hamu natuatua na tu joloan on. Ima tutu. Mardongan saripeonmu. Sai dilehon Tuhanta ma tutu di hamu. Ima antor situbu ni anak situbu ni boru, laos mambaen las roha ni hita saluhutna, luhut di hamu raja ni hulahula nami. Ima tutu. Jadi siala ni saotik ma dohonon nami, ala on, ala tondongta do, otik ma dohonon ate. Jadi las ma rohamu di tingki on, las ma nang roha nami, dohot ma hami mangolophon las ni rohamuna i, ala nunga marhasohotan tulang dohot nantulang naposo. Boha angka tulang na lagu, raja nami protokol. Ala adong hubereng ibuat hami, ibuat takon nami musikmuna, raja nami. Jadi mauliate ma angka amangboru. Patortoronta do nion nantulangmon dohot tulangmon. Nunga hubaen hami nangkaning tortor nami. Songon dia urdot nami, diharap roha nami, songon i ma tong urdotmu angka amangboru. Mauliate tulang. Bersiap-siap jo hamu, adong dohononku. Jadi angka tulang na lagu, angka nantulang naposo, angka nantulang dohot angka iboto, laengku angka baongku. Boha baenon, hubereng do i taon na boi so gellengmon. Boha angka tulang. Boha tu pengantin pe nunga boi tapasahat hami angka ibotomon. Las ma rohamu. Molo songon dia pe nunga las ma rohamu. Songon on nunga natuatua angka raja nami. Barang sundat na bulung, ala so sangkot jadi badia. Tarsundat didok ihumi hami gellengmu, sibaenon nami tu hamu raja ni hulahula. Sibaenon nami siboto nami na so sadia. Las ma rohamu raja nami. Mauliate angka amangboru. Ai na molo hami manarita, molo so boi husarita hami. Alai molo boi husarita hami, saritahon nami do i. Pos ma roham. Molo tu pengantin pe lean, manang holan tu nantulangmu na matua i pe lean, ndang pola mahua i. Gabe tulang, gabe lae. Jadi songon i ma di hamu pargonsi nami, nga tangkas huboto ho. Pos roham. Ba tung huboto ho ro na tangkas songon dia ma, asa tung ro jo hami marsomba, di raja ni hulahula on, las roha nami, dohot hami mangolopi pengantin on. Asa tung situbu ni anak, situbu ni boru, tutu angka tingki ndang ro silas roha ni angka raja ni hulahula on. Ganda ma jago ndang na hombar tusi, asa ro jo hami maromba si raja ni hulahula on. Mauliate, kau tu. Las do rohanami. Marolopolop nang tondinami. Huparrohahon hami do jala hubereng hami di haroroM laho marsomba tu hami. Nga hudok nangkaning, amangboru, mardosa do ahu manang hami saluhutna molo manarita hami ndang boi husarita hami, borunami. Nuaeng tangiangnami angka hulahulam, di naung ro hamu mandapothon hami, anggiat ma dipasupasu Debata hamu tu angka tingki na naeng ro. Molo manang na tu dia ma hamuna laho, sai dipatongon Debata ma di hamuna angka pambahen holong tu tingki na naeng ro. Di naung pinasahatmu ringgit sitio soara di hami angka ito, angka lae, nunga las rohanami. Anggiat ma tu tingki na naeng ro, tu gabena, tu horasna, hamuna saluhutna, itonami, laenami, namborunami dohot amangborunami. Antong asa hutur ma na pago di topi ni tapian, tusi hamu mangalangka saluhutna pamoruonnami, tusi ma dapotan parsaoran. Nuaeng pe adat i do na mandok, angka amangboru, ro ma hami laho manabenabe hamu saluhutna angka pamoruonnami. Amang pandenami. Disi ma pasahat tulang raja ni ulu. Songon i ma. Amangboru. Tong, singkop amangboru ma molo dung songon i. I pe. Amang kop tulang. Oh, amang tong. Jadi ma bete. Jadi pe amang pargual pangusina sai be hira tingki tu hami gelleng i raja ni ulu. Pasal daong ma. Pasahatan padomu tingki mauliate. Na tongtong mangalehon hita marhahipason jala margogo apala di bagasan ari on di na mangkalashon ni anakhonta. Hubereng hami parjongjongmuna tangtang angka pomparan ni Ompung, mansai las rohanami. Anggiat ma tongtong tingki di tolu ditambai Tuhan hita sada ni roha sada ni pingkiran. Asa tongtong taruli pasupasu hita tu angka ari na naeng ro. Di hamuna ianakhonnami. Parrohahon hamu tu son parumaen. Sai mangkatai ahu, parrohahon hamu tu son. Di ari na uli, di ari na lehet on, di na mamungka parrumatanggaon na imbaru hamu di jolo ni natuatua, di jolo ni marganta, di jolo ni huria, lumobi di jolo ni Tuhanta. Hata ni si Josua na mandok, ianggo ahu dohot dongan hasujabu ingkon Jahowa do oloan. Jala i do ra mungkin nangkaning hata ni pandita do, utusan ni Debata di bagasan Jesus Kristus angka di porbangian na mangalehon pasupasu tu hamu, didok ndang jadi sirang ianggo so sinirang ni hamatean. Jadi sada ma rohamuna mangalugahon solumuna di dasa ngolu pardalanan ni ngolumuna. Anggiat jumpa na niluluan dapot na jinalahan lumobi na pinarsinta nang nihirim ni rohamuna. Songon i nang parumaen. Ndang sulu borngin be hamu i nang di hami sulu arian nama. Sihut di ampang sihut dijual nama inang anggiat ma hira gabe tubuhon anak tu boru di tingkina i tong Debata silas ni roha. Manambai lomo ni rohanta lumobi umak-umak dison. Sada ma rohamu mangalului angka na ringkot i nasa di panggoluhonmuna tongka tingki na ro. Hira di tiatormuna hamu tongka tingki na ro pasupasu. Songon i ma di dainang. Tong ma lompit dainang tanganmu mandok mauliate tu Tuhan di hahipasonmon, anggiat dope ditambai Tuhan ganjang ni umur. Asa dapot didokkon natuatua, ro harumpang tu mabu-mabu, ro hatiti tangkas ma i tu mabu horbo. Pempeng dainang saur matua tu angka tingki na ro pasupasu ni Tuhan. Sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon hombar di acaranta di jolo hamu sudul pomparan ni ompunta. Mangkalashon ni anakhonta na mamungka parsaripeon na imbaru di tonga-tonganta. Dohot do hami mangkalashon i sian nasa roha. Jala unduk ma hita sude mangidohon tu Amanta Debata parasurasu anggiat ari on. Sumisi Ompu Manurung i tiur ma bona i sahat ro di na mangujungi. Ima pe amang hasuhuton tangkas las ni rohanta. Alai adong do dison sipagogo soara marhite uning-uninganta. Dohot do hami amang, naeng hupaida hami ma jo gondang nami. Nang pe amang na malo nami. Manison pe hami pomparan ni ompung na marhahamaranggi luhut nang angka paniaran nami pe mangkalashon ni anakhon nami na mamungka parrumatanggaon na imbaru on. Marhite las ni roha puji-pujian tu Debata, marhite hamauliateon na tu sude na dorop, situan na torop. Baen di hami maksud mula-mula sian mula tompa, disi mulana, disi dohot sompana. pe di hamuna sasitongkolon, lumobi ma dainang. Di las ni rohanami, asa ro hami marnema ianakkonta. Holan i do amang parjolo dohononnami dohot dainang, ndang sumpat ni natuatua, hurang so sangkut bayo palia. Tung songon i pe na tarpatupa tangannami, las ni rohanami. Dipasupasu tangan, dipasupasu Debata ma i, tung pe sijama be tangannami na so sadia. Emma tutu, rajanami. Nuaeng pe amang, baen ma na hombar tusi. Donganmuna saharisan dohot bondia di jaha. I ma inong marsiala manjalo pasupasu pardongan saripe nang amanta sian bagas tu orang tuanta marhite naposona. Di ho amang, nangkaning ma dialap ho pasupasu parbagason sian huria marhite naposona. I ma baen modalmu, sinjatam. Asa boi ho satahi saoloan dohot parumaenhon. Asa gabe jolma sitiruon hamuna, jolma na berbahagia di jolo ni Debata nang di angka tongatonga ni keluarga. Mauliate ma di bagasan tingki on. Bereng ma amang perjuangan ni angka ompung sian ija on. Berjuang ibana sampe saat tingki on. Hipas hamuna. Bahkan sahat di bagasan tingki on diboto parumaennami. Mauliate ma di Tuhan. Di perjuangan ni angka on, marbungabunga ibana na mansai laho memperjuangkon hamuna. Hamuna pe ingkon marbungabunga rohamuna laho memperjuangkon angka on. Sada ina naung mabalu. Boi hamuna saat tingki on hipas. Berjuang ibana asa boi hamuna gabe keluarga sitiruon di joloan on. Jadi angka on. Ima tutu. Ro rohami donganmuna saharisan. Mamboan na santai sian dos rohanta. Bahkan setiap yang terbentuk. Jalo angka ma innon di bagasan las ni roha. Ima tutu angka inang. Gabe tutu roha ni angka. Sian las ni rohanta i ro rohami di bagasan tingki on. Songon i ma hata na dohot hami sian donganmuna saharisan. Mauliate ma di hamu angka inanami dongan saharisan ni inang on. Di hamuna amang parmusik nami. Gabe. Ya, hamu do tu. Ino. Asa songon na gok i rohangku ai parare hami son. Ai angka tangiang na Na sahat do tu banua ginjang, tu hatop-hatop na meang sahat. Alai ende ni on tabo-tabo do torus tu huria i. Jadi nunga sada roha hami sian hurianta Barkamis dohot sian Arisang. Songon i ma hata tarlengkap, ende kanda, botima. Jadi hamu amang parmusik nami, adong do hami dison naeng di pogu ni alaman on laho manongkorhon arisan nami dohot angka dongan sahuria di bagas tingki on. Baen hamu na boi amang musik na hombar tusi. Mauliate ma angka ina, tua. Tangiang marhite-hite angka ringgit sitio soara naung pinasahatmu di hami. Sahat ma angka inang tangiangmuna i tu anakhonta on tu tingki na naeng ro. Ampe ma i di parsabubuan, tuak di abarana, abing di abingan. Tumibu ma dipasupasu Debata parbue ni bontean ni anakhonta on. Situbu ni anak, situbu ni boru, tu angka tingki na naeng ro. Ndang tarbalos hami na uli na denggan pambahenanmuna angka inang. Tangiangnami tu sadana ma hamuna di hurianta i tu angka tingki na naeng laho mamuji Tuhanta na denggan basa i. Ganjang ma umurmuna saluhutna angka inang na lagu. I do na boi tardok hami do hamu angka inanami parari Kamis. Tung songon i pandohannami na otik i. Tuhanta ma na mangaramoti i. Suang songon i do di hamuna dongan sarisannami. Huparrohahon hami do angka inang di dos ni rohamuna na pasahathon i ma ringgit sitio soara. Gok las ni rohanami. Anggiat ma lam tu majuna arisanta i, arisanmuna i tu angka tingki na naeng ro. Tung adong na marungutungut. Ala ni ungutungut do umbahen na susah angka ulaon. Masianjuan di angka na hurang lobi. Jou hamu angka donganta di ibana i. Asa umgoran hita tong manortor sian on, ndang i do? Songon na manortor nangkining, manortor ni hepeng na godang i. Nunga las rohana. Anggiat ma tu tingki na naeng ro saluhutna pambahenanmuna na denggan i. Tarbalos hami on sian Debata ma jalo hamu balosna. Ma hamu angka inang tu angka tingki na ro. Songon i ma angka inang, panjangkononnami di hamu di na manghamauliatehon saluhutna angka denggan basamuna i, dipasahat Debata ma tingki na naeng ro di hita angka na mararisan. Antong, horas ma hamuna saluhutna natuatuanami, horas ma hamuna na sutur. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita saluhutna. Boti ma. Singkop i dainang ma. Mauliate ma, gabe ma na tolu parumaenton, maranak marboru tu angka ari naeng ro. Jadi, songon hata pasimina siolok tu kaka, asa sorasorangku ma songon hata ni umpama na mandokkon. Asa bangebange ni pining ma inna na dipeakkon di atas ni pinggan pasu. Debata ma na mangiringi hita saluhutna, Jesus Kristus ma mamasumasu. Iya, betul. Musik nami, gabe, gabe. Nami, sitio-tio i. Di ari na tiur, di ari na denggan, inong tangkas jongjong hami saluhutna hulahulamuna, mulai sian sijalo tintin marangkup sahat tu ginjang. Di tingki on dalanta do mangido tangiang sian Tuhanta. Ima tutu, raja nami. Marhitehite naung tangkas diundurhon hami hamu tu bagas joro ni Tuhanta, manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Debata marhite parhalado nami. Sidohononnami saotik sian hata ni Tuhanta, ingot hamu na tarsurat di Pilippi 2 ayat 2. Pilippi 2 ayat 2. Didok disi kasi holong. Molo hubereng hami las do rohanami di bagasan ombas on, di naung sada holong ni rohamuna, laenami dohot ibotonami dohot angka namborunami. Anggiat ma Tuhanta na manahaphon pasupasuna i tu hamu. Ima tutu, raja nami. Asa anggiat tu ari na mangihut on ditambai Tuhan di hamuna holong na masihaholongan. Ima tutu. Pangidoannami sian hami hulahulam, marari sude ma angka amangborunami di bagasan tingki on. Sai unang mardua songon daion tuak, naeng ma sada songon daion aek parramutangon. Ima tutu, raja nami. Anggiat ma mamasumasu Amanta na martua di Debata di tangiang dohot di pangidoanta di bagasan tingki on. Disahaphon Debata ma i tu hamuna, laenami dohot ibotonami, tenggenghon namboru saur matua, paihutihut angka pomparanmon tu ari na mangihut on. Ima tutu, raja nami. Molo tung songon on pe haroronami laho mandapothon hamu, pasupasu ni Debata ma jalo hamuna sai gabe jala horas hamu. Molo tung pe di pangarantoan hamu. Adong hata ni situatua, asa lomak ma bulung boti, lomak ala binaboan. Horas ma hamu saluhutna angka amangboru nami na di bona pasogit, suang songon i ma nang na di tano parserahan. Asa bintang ma na rumiris tombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Borhonon ni ulaonta di bagas sadari on, di na tangkas hamu manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Debata marhite naposona i. Basa ma Amanta na martua Debata. Ditongos Debata ma di hamuna anak riris, boru tu donganmuna ma i, tenggeng saur matua. Ima tutu raja nami. Asa tubu marihara di partungkoan ni huta. Di naung tangkas ulaonta di bagasan sadari on, tongtong ma dipasahat Debata tu hamuna. Tubu ma di hamuna anak na marsangap dohot borumuna na martua. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat ulaonta na uli, sahat ulaonta na denggan di bagasan sadari on di tiur ni ari. Sahat ma hamu horas jala gabean. Ima tutu. Amang na malo nami. Gabe, gabe. Ala naung dison hami hulahula dohot tu angka boru nami. Pati hami mulamula padomu tu somba. Mauliate ma raja nami, di hulahula nami saluhutna. Di naung pinasahatmu angka hata na uli tu hami gelleng, ampe ma i di parsabubuan nami tu aek debara nami saluhutna tu angka tingki na naeng ro. Saluhutna pambahenanmuna na arga i na denggan i, ndang tarbalos hami angka raja bolon. Sian Tuhanta ma jalo hamu balosna, panjang ma umurmuna saluhutna. Nuaeng pe raja nami, di na mamintaminta hami dipasupasu, maimaima di tua dohot las ni roha, marhitehite hamu hulahula nami saluhutna, tangiangkon hamu ma hami tu angka tingki na naeng ro. Anggiat hatop dililiti andorna ianakhonta on tu angka tingki na naeng ro. Dipasupasu Debata ma parbue ni bortian ni on parumaen nami on tu angka tingki na naeng ro. Nuaeng pe raja nami, di somba nami, tung sangap do hamu saluhutna angka hulahula nami di bagasan partingkian on nang tu angka ari na mangihut on pe. Ro ma hami raja nami laho marsomba tu adopanmu. Molo tung holan tangan marsomba pe hami tu jolomuna angka raja bolon, mamasumasu ma Debata di hami, pasupasu ma hami saluhutna gellengmu. Songon i ma pandohan nami amang pande nami. Asa ro hami mandapothon hulahula nami, lam manomba saluhutna hulahula nami. Baen ma di hami gondang somba i. Na hujot i ma baen. Mauliate ma laho mandapothon hamuna di tangan marsomba. Didok natuatua raja bolon, tongka do anggo tung martois maradophon hulahulana. Molo tung songon i pe na marholit hami nuaeng, raja bolon, tangiangkon ma tu jolo ni Debata. Asa ganda na holit hami tu angka tingki na naeng ro, dipasupasu Debata marhitehite tangiangmi angka na niula ni tangannami tu angka tingki na naeng ro. Mardomu, raja bolon, diboto ho do, nunga ditibu ditinggalhon damang i dainang on. Tung songon i pe pambahen ni dainang on, angka raja bolon, tangiangkon asa tung tu pengpeng na saur matua tu angka tingki na naeng ro inanami on, laho paihutihutonami saluhutna. Songon i pe pambahennami na otik i, angka raja bolon, asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu Debata ma hami saluhutna marhitehite tangiangmu. Antong horas ma hamu hulahulanami, horas ma hami pamoruonmu. Sidok boti hami, raja bolon. Asa anggiat tu ari na mangihut on, tengge hamu saluhutna angka amangborunami, namborunami, paihutihuton ni sudena angka pomparanta, angka laenami, ibotonami. I ma tutu, tulang na lagu. Las do rohanami di haroromuna laho mandapothon hami tu ari na mangihut. Anggiat ma dipasupasu Tuhan gabe na niulamuna, sinur angka pangkahananmuna. I ma tutu, rajanami. Tu ari na mangihut on, ditambai Tuhan ma angka bisuk di hamuna ianakhonnami, ianakhonmuna, di angka na marsikola dapot sama angka na niuluanna. I ma tutu, rajanami. Jadi songon i ma, angka amangboru. Olo, tulang. Nunga ro hamu marsomba hami, hami pe ro ma hami marmeme lae dohot ibotonami. Mauliate, rajanami. Torus. Alai molo tung pe holan tu laenami dohot ibotonami pasahat hami, ba las ma roha ni daging, lebih las ma roha ni tondi. Amang, rajanami, rajanami, agon las ni rohanami disi. Asa borhat hami laho marmeme laenami dohot ibotonami. Baen gondang parmeme. Anggiat ma tu ari na mangihut on pangke hamu ma i tu paratanku tu ari na mangihut on. Adong hata ni situatua mandokkon, ndang ala ni godang ni puli, puli ni Simamora. Ndang ala ni godang ni angka pambahenan dohot uli mambahen las roha. Dohononku ma tu hamuna sudena, angka amangborunami, namborunami, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitoloan. Arimuna ma gabe, ala naung tangkas hubereng hami hamu pomparan ni Ompu Raja Sangangga i masipaoloan. Sidok boti hami gogo hamu. Raja nami, raja ni hulahula.